Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syazza syazza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur te pada bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyade ita berbagai macam nikmatna, sehingga malik leq jelo sine mu ita pada bareng-bareng bermuzakarah. Alhamdulillah, muzakarah te saq asine wah tame leq kisaran tanggal 7 bulan Rabiul Akhir. Jadi, te syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu cara te syukur ya maresine te pada manfaatang kehidupan siq sadeqne siq Allah, ya te pada manfaatang kesempatan siq sadeqne te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan Nabi ngenang, "Idza faraga qabla syughlik," kena nyebut ya, manfaatang waktu luangne sin ndeqman dateng waktu sempitne. Ya, manfaatang waktu sehatne sin ndeqman dateng waktu sakitne. Manfaatang idupte sin ndeqman te pada mati. Ne pesen dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siq keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ita, si bimbing ita berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sebagai lanjutan kajian te untuk pertemuan te muzakarah te saq asine, te pada dengerang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran Surah Al-Maidah ayat 3, ine ling para ulama ahli, ayat sine turun terakhir. Ya, ayat sine turun terakhir tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa ne firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Artina, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Leq jelo sine kusempurnayang leq side pade agamande. Ya, leq jelo sine maksudne, al-yaum tene adalah leq hari Arafah. Ya, karena ayat sine turun pada waktu Rasul sallallahu alaihi wasallam gawe ibadah haji, ya, gawe ibadah haji tahun ke-10 Hijrah. Ingetang Nabi ente sine araq sekaline berhaji, taranin ya haji wada, ya haji pertama sekaligus haji si terakhir tahun ke-10 Hijrah. Pada waktu Nabi ente wukuf leq padang Arafah, turun ayat sine tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa ngena, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Leq jelo sine kusempurnayang leq side pade agamande. "Wa atmamtu alaikum ni'mati." Kusempurnayang leq side pade nikmatku. "Wa raditu lakumul Islama dina." Seneng aku, reda aku Islam sine sebagai agamande. Lamun tah taoq artine kira-kira, apa gambaran diri te ne? Nggih. Apa gambaran di seneng atau ndeq ini? Ya, jadi sahabat nu lah, pada waktu sampeang ayat sela demen. Demen artine apa? Karena wah jelasang siq Allah, agama Islam nu rida Allah. Ya, dia jelasnya wah sempurna wah nyebut ya. Wah sempurna wah agama sino leq side pade. Nah, kan mena sempurna sino, ndaq tepade raguang ya. Artine tene, lamun tengenang sempurna, seluruh ilmu-ilmu agama sino araq di dalam kitab suci Al-Quran. Kitab fikih, apa, ilmu fikihne araq Quran. Ya, ilmu tauhidne araq di Al-Quran. Ilmu tasawufne pun juga araq di dalam Al-Quran. Lamun teparan Al-Quran sino sempurna, karena agamane sempurna. Lamun tahanan sempurna berarti ilmu selapuqne sino araq di dalam Al-Quran. Nah, ketika netun ayat le senengne pada sahabat no. Ini dang wah dua pandangan sahabat jemaah sekalian. Lamun terdengar ayatnya secara zahir demen ite. Ya, karena sempurna wah Islam sino, sempurna wah agama sino, laguq tene ling riwayatne sahabat Abu Bakar no sedih ya ayat sini. No, itu nah ayat sedih ya. Ya, ya kumbe nah karena gitaqne akmaltu sempurna. Jadi ketika ne gitaq Abu Bakar no sedih, ketuan ini si sahabat bekande sedih. Dia demen kan gitaq Quran tu bahwa agama tu sempurna ngene ndeqne ngeno. Tahu dia kepada yang sahabat Abu Bakar nah setiap kesempurnaan pasti araq kekurangan. Apa maksudne ngene? Belamun sempurna agama sini, wah selesai tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti ginte berpisah te wah kance Nabi. Be sedih terus. Berarti sempurna, kamu sempurna, apa maka sampeang? Karena selesai wah, karena wah sempurna agama sino. Ya, kan ketika nengeno sampeang tipaq Nabi si sahabat, pendapat Abu Bakar no benarangne si Nabi ente. Kan kurang 10, kurang 100 jelo, Nabi ente ninggal dunia. Kata Nabi ente sino, kena todong berhaji leq bulan Zulhijjah, puncakne sino wukuf leq Padang Arafah, ayatne turun leq Padang Arafah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Menurut ulama, pas jelo Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal, araq nang jelo Jumat, tanggal 12 Rabiul Awal, tahun ke-11 Hijrah, Nabi ente ninggal dunia. Ya, Nabi ninggal, pendapat Nabi ente lahir jelo Senin, wafat jelo Senin. Nabi ente lahir leq bulan Rabiul Awal, wafat leq bulan Rabiul Awal. Nabi ente lahir leq tahun 570 sekian Masehi, Nabi ente wafat tahun ke-11 Hijrah, 11 tahun leq Madinah, ampoq Nabi ente ninggal dunia. Ngeno madan deh. Ya, yang pun ayat terakhir sini, kurang 100 jelo, ampoq ne wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lembe taoqne ninggal Nabi ente leq balen Siti Aisyah. Dalam kitab Bulughul Maram, kitab hadis bab qasam marane. Apa makna qasam sino? Bab berbagi, karena Nabi ente sino kan ndeqne sopoq sebiniqanne, nggih. Sehingga dalam keterangan hadis no ngenang, melengku sakit leq balen Siti Aisyah. Begatuan jelo ye, sepin gantian jemaq nomor bahasan tena Siti Aisyah. Seluruh sebiniqan Nabi ente setuju ya Nabi leq balen Siti Aisyah waktu sakitne. Nah, ketika Rabiul Awal sakitne sino, tene membawa wafatne Rasul sallallahu alaihi. Nah, leq akhir kehidupan Nabi ente ya kajian tene deh. Leq akhir kehidupan Nabi ente sino, pesenne pada sahabat wasiat ini, ya. Wasiat Nabi ente tipaq para sahabat, si pertama Nabi ngenang ittaqullah, pada bertakwa kepada Allah. Nah, pesan Nabi ente. Ya, tipaq sahabat khususne, umumne tipaq ite umat Islam. Ittaqillah, pada bertakwa kepada Allah. Nah, kenapa takwa? Gawe perintah, jauhang larangan. Tentang takwa sini araq dua hadis, site pada dua hadis tentang takwa. Aku tiang sampeang dua hadis. Si pertama dengan sahabat Abu Dzar. Ya, Nabi bersabda ngenang, Ittaqillah haitsuma kunta. Kebetulan ngoneq kanak no ngaji hadis neh, ndih. Hadis ke-18, 18 di kitab hadis Arba'in Nawawi. Apa yang Nabi? Ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq dah. Leq bale te bertakwa kepada no. Artinya gawe perintah Allah, lamun de pade meken bertakwa kepada Allah, ikuti aturan agama Allah. Mbe-mbe taoq ta. Ittaqillah haitsuma kunta, bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq dah. Te mukim te bertakwa kepada Allah. Te musafir te bertakwa kepada Allah. Te mesaq-mesaq te bertakwa kepada Allah. Te lueq te bertakwa kepada Allah. Te petani te bertakwa kepada Allah. Ittaqillah haitsuma kunta. Apa ittaqillah? Bertakwa kepada, apa bertakwa no? Gawe perintah, jaoqang larangan. Haq no ino. Ya, jadi mbe-mbe taoq te lamun perintah gawe ya sekemampuan te. Nah, mbe-mbe taoq te lamun larangan jaoqin ya sekemampuan te jaoqin larangan sino. Watbi'is sayyi'atal hasanat, neng Nabi ente, ikuti sesuatu sing ndeqne bagus dengan kebagusan. Yang dalam keterangan hadis, as-salat baina salat kafarah. Antara satu sembahyang dengan sembahyang lainnya penghapus dosa. Misalnya, ngoneq ite sembahyang subuh. Nengke perjalanan subuh kurang lebih masih kareng sejam lebih ini waktu zuhur. Tiba-tiba leq antare sine-sine beberapa dosa gawe te. Araq kesalahan gawe te, laguq bareh sembahyang zuhur ite, tamhuha, terhapus kesalahan sine karena ite pade gawe kebaikan. Nyampe Nabi ngenang, "Watbi'is sayyi'atal hasanat," ikuti sesuatu sing ndeq bagus dengan kebagusan. Lamun te pade salaqne, te pade istighfar kepada Allah, ngendeng ampun, insya Allah tamhuha. Ya, yang pernah dalam keterangan hadis lain, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzanbalah." Sai-sai ngikuti dosa dengan bertaubat kepada Allah, seolah-olah ia ndeqne berdosa. Ini yang pernah sebut ya, Nabi nang, "Watbi'is sayyi'atal hasanat tamhuha." Ikuti sesuatu sing ndeqne bagus dengan kebagusan. Tamhuha artine terhapus sesuatu sing ndeq bagusne siq kebagusan siq te pade gawe. Ndaq tenangkeh wah kedeng. Bahkan araq kadengan apa ngene, "Alu ku tame nerake wah, ih, mudah dah ngongkat nah." Dengan putus asa sine. Ya, jadi harus selama te pade masih hidup ne, leng keterangan hadis kursi, yen de pade dateng jauq dosa seluas langit. Yen de pade dateng jauq dosa seberat bumi ngene, sok de pade ngendeng ampun tipaq aku ngene, ku ampun dengan Allah. No la ubali, ndeq ku peduli. Bayangkan ini. Ya, maka ndaq te pade abot baca istighfar. Ndaq te pade abot bertaubat kepada Allah. Nggih. Apa nyebut ya si Nabi, "Khaliqin nas bi khuluqin hasanin," bergaul kanca manusia dengan akhlak yang baik. Bergaul kanca manusia. Ya, mun te bergaul, ya tegitaq siq kancan te bergaul. Kanak-kanak ke, dengan bajang ke, dengan toaq ke, kan? Keruan ya, no? Yang pun Nabi ngena khaliqin nas, bergaul, ndaq ndeq bergaul karena ite makhluk girang bergaul. Ya, arane makhluk sosial, ndeq tebau idup mesaq-mesaq. Laguq aturne dalam agama. Bahkan Nabi ngena khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Bergaul kanca manusia dengan akhlak yang bagus. Nggih, artinya tene tegitaq adat kebiasaan dengan, kan, beda-beda tempat, beda-beda kebiasaan. Bahkan ngene, araq dengan misalnya beketuan ngadu sepeda motor, sambil nemuni sepeda motorne, ino kurang adab kadang-kadang di suatu tempat, ya. Nah, udah tegitaq masing-masing kebiasaan tempat sino. Asalkan tempat sino ndeq bertentangan dengan agama, te pade ikutin kebiasaan-kebiasaan dengan deh. Karena ite ne masing-masing tempat berbeda adat no. Ini jemaah sekalian, tentang takwa no, Nabi riwayat dengan Abu Dzar Al-Ghifari bareng sahabat Muaz bin Jabal, Nabi bersabda ngenang, "Ittaqillah haitsuma kunta." Bertakwa kepada Allah bembe taoqte. Misal ibu-ibu, nggih, de mele musala sine, de pade bejilbab, ya lun de leq bangket juga de pade, oh, de peken de pade bejil, ya takwa wah ino. Nggih, nembe-mbe taoq de, ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq de ngene. Bahkan ling sahabat Abu Nujaih Al-Irbad maraq tentang takwa. Apa ngene, wa'adana Rasul sallallahu alaihi wasallam mau'idah. Wah kami pesenna si Nabi. Lailah. Ya, pesenna si Nabi sopoq pesan ngene. Kenan kami wah selesai Nabi wah ngene. Ya, wah selesai Nabi maraq bahasa no. Waktu no mesen kami no, wajilat minhal qulub. Aten kami gemetar. Koh ya, gemetar aten kami. Wazarifat minhal uyun, bui kami nangis ngene. Apa pesan Nabi no? Usikum bitaqwallah. Ku pesan leq side pade, de pade bertakwa kepada Allah. Waktu Nabi na usikum bitaqwallah, ku pesan leq side pade bertakwa kepada Allah, dengan sahabat bercerita, bi gemetar aten kami. Ya. Si keduana wazarifat minhal uyun, bui kami nangis kan. Apa tiang sereng sambil tebeketuan, bi perasaan de, lamun leq Jumat, khatib sino ling tiang wajib nengenang usikum bitaqwallah. Karena rukun khutbah sino. Lamun khatib ndeq nengenang usikum bitaqwallah, batal khutbahne leq madhab Syafi'i. Ya, wajib, karena rukun sino. Ya, pedengan berjumat sino perhatian rukunne, gawene keatun ndeq. Wajib pinenang usikum wa iyaya bitaqwallah. Atau ittaqullah mastata'tum. Narap pesen takwa. Yang pesan begatuan, ketika usikum bitaqwa yang khatibne ngumbe keadaan te gemetar ke aten te. Eh? Nangis kita. Nabi ente hanya usikum bitaqwallah. Lailah bui gemetar aten kami. Ya, wajib wazarifat mina bui kami nangis dengan sahabat. Ya kumbe ne ampoq ndeq de nangis, kan? Ampoq usikum bitaqwallah, bekan ndeq de pade nangis. Eh? Pas Nabi usikum bitaqwallah. Ku pesan leq side pade bertakwa kepada Allah, bui kami nangis leng cerita Abu Nujaih Al-Irbad. Ingetang jemaah sekalian, ampoq dengan nangis no ngedu ati. Ya, ampoq tesekat nangis dengar khutbah ngedu pendengaran otak. Ndeq tengedu pendengaran ati. Dengan nangis ati. Ati ne penangis dengan. Dengarne yang ngedu ati, pendengaran ati, yang penangis sahabat. Dua pengertian tene, kumbe ne nangis ne karena dengarne ngedu ati. Renungangne apa si sampeangne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun hanya tebedengar ngedu telinga otak te, analisa ne si otak te, pikiran si otak te, yampoq ne sekat dengan nangis no. Karena ndeq ne sesentuh leq ati no masalah. Ya, ini dua hal mentang kita leq hadis ini. Kumbe nangis sahabat sino karena ia dengarne ngedu atine. Ndeq ne hanya dengar ngedu telinga. Sehingga kita dengar hadisnya zarifat minal uyun, bui kami nangis ngono kok. Hanya ucapan Nabi ngenang usikum wa iyaya bitaqwallah. Ku pesan leq side pade bertakwa kepada Allah. Kan dengan nangis dua model deh. Nangis karena duka cita, nangis karena suka cita. Araq dengan bertahun-tahun, puluhan tahun misalnya, ndara semamaq uleq dengan Malaysia, tiba-tiba uleq le nangis ya. Nangis sedih atau nangis senang? Senang. Senang, senang sin. Ya. Nangis senang, you know. Si senangnya nangis ya. Maka dua model, araq nangis senang, araq nangis susah. Ya, duka cita, kanca suka cita. Dalam kitab Riyadus Shalihin, kemudian apa, kebetulan kelem Senin suah liwat ngaji ke anakne, apa nyebut ya, nenek no sangat seneng leq dua tetesan. Dua tetesan, kanca dua goresan. Sangat seneng nenek no. Pertama, tetesan apa? Tetesan air mata. Ketika beribadah nangis, Allah sangat menyenangi. Ya, yang pun araq dalam keterangan hadis pitu golongan era mun dengan Allah. Salah satuna dengan si berzikir kepada Allah, ibadah kepada Allah, nangis ya ini muq nunga lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkal keterangan hadisna, sangat tedemenang Allah dua tetesan, tetesan air mata karena rindu kepada Allah sehingga sugul tangisan. Si keduana sina adalah tetesan apa? Tetesan darah karena berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perang dengan leq tetesan darah. Bahkan araq lagi riwayat tentang perang pada sahabat no lebih satusan ya goretan-goretan leq awak. Ndeq tanda ya si sahabat. Ini si tecintai insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Goresan air mata, apa arana, tetesan air mata, kanca tetesan darah si mengalir karena berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndih, angkan tene Nabi tenang usikum bitaqwallah, nangis. Boleh jadi sahabat no dengerang apa si sampeang si Nabi sino ngadu ati no dengerang. Ndeq nah hanya ngadu telinga otak. Mun otak bareh tiba dengat, araq ke dalilne. Benar atau salah, mah ya ampun sekadang dengan nangis. Nah, ya, jadi kena kebetulan iman luar biasa pada sahabat, langsung dengarne ngadu telinga batinne. Ya ampun wazarifat minhal uyun. Bui kami nangis ngene. Atau si keduane, ampun nangis ya karena isi si sampeangne si Nabi luar biasa. Mbe isine sine, Nabi ngenang usikum bitaqwallah fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Ngene, eraq de kita lamun kuah mati de Nabi ente sine, la ilah, ikhtilafan katsira, lueq model nah, ngene mara bahasa. Kemungkinan dah ini sebabnya ampe nenangis pada sahabat. Jemaah sekalian, ini wasiat Nabi ente, ndih. Wasiat Nabi ente lamun tetetu jari umat Rasul, tentuna ite ngikuti wasiat. Laksanayang te wasiat dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bina mara ite dengan tuate, wasiat ini tem kumate ngene si ngene, lamun tegawe ya berarti ite taat tipaq kedua orang tuante. Lamun ndeq berarti ite bangga leq ibu bapak te, karena ndeq telaksanayang wasiat. Demikian juga Nabi ente leq akhir hayatne, ini wasiatne. Si kedua wasiat Nabi ente sine, apa ngene? Allah, Allah, Allah. Koh, ailah. Gue pengertiannya umum ini. Allah, Allah, Allah. Bau teartiang ya lueq si pada nginget Allah. Bau si teartiang ya Allah, Allah pada benarang tauhid. Nuh. Lamun duah benar tauhid jaga ya sampai akhir hayat. Nuh. Allah, Allah, Allah. Ya, ini mun teng nang lueq side bezikir ngeno ide pada selapuq te sadirne, ndeqne berarti tiang besuruq Allah. Kan? Allah nyuruq ite. Apa ling firman dalam Al-Quran, "Hai dengan si beriman, sebut Allah no nelueq-lueq." Nelueq-lueq si nyebut Allah. Ya ayyuhalladzina amanu udzkurullah dzikran katsira. Hai dengan si beriman, nelueq side pada nyebut Allah. Si mbe kena nelueq? Malak, eh? Si mbe kena dzikran katsira, zikir nelueq-lueq. Bau bilangan nelueq atau bentuk nelueq zikir sine. Ya. Zikir sine. Yang pokne sebut ya, zikir ate, zikir awak, silahkan. Atau nelueq bilanganne, silahkan. Dzikran katsira. Bahkan ling ulama tafsir, nafsirang ayat sine, beruq naran dzikran katsira, apabila telanjutang teamalang ayat, alladzina yadzkurunallah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Apa kenana? Tembuteng te berzikir, tetokol te berzikir, bahkan tetindoq te pada berzikir. Bau de zikir lekaq. Nu, ya. Tembuteng zikir. Uleq de bareh zikir. Tokol de bareh zikir. Tindoq ide bareh zikir. Ya kena dzikran katsira. Zikir nelueq-lueq. Sai nyuruh ide zikir, tiang atau Allah? No, kan tiang nyampeang. Ya, tiang nyampeang firman Allah ngenang, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai dengan si beriman. Beriman atau ndeq? Lamun te beriman, ikuti Allah. Udzkurullah dzikran katsira. Zikir tipaq Allah, zikirne lueq-lueq. Zikran katsira artine zikir lu. Katsir artine lueq, arangan. Ndeq bahasa Arab ya, no? Katsir artine lu. Laguq lamun nganggo qop, sot, pendek artine qasir, ya. Qasir, qop, qop, sot, qasir, pendek artine. Mun katsir, ka, sa, ya, ra, katsir artine lueq. Zikran katsira, zikirne lueq lu, zikirne lueq-lueq. Ndih, kumbeqne tene kena janji Allah, sai-sai mele tenang atene sine harus nelueq siqne berzikir kepada Allah. Lueq siq berzikir kepada Allah. Laguq leng ulama ahli tafsir, ndeq nelueq zikir te aranne lamun ndeq te pade gawe ayat sine, buteng te berzikir, tokol te berzikir, bahkan tindoq pun te pade berzikir. Ndih, ha? Amo kan ini, apa zikir dah biasa? Apa zikir noh? Ha, cukup mun te zahirne, la ilaha illallah. Laguq apa leng Imam Al-Ghazali? Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, tanqasimu zikri ngene. Bagian zikir sine, pertama, araq dengan zikrul lisani faqat. Hanya dengan zikir hanya todok doang. Nongkat Imam Ghazali ni. Si keduane zikrul qalbi ma'al lisan takallufan. Araq dengan lisanne bareng atene. Ya sebutne siq lisanne, tangkepne siq atene. Leng Imam Ghazali. Sai Imam Ghazali sine salah seorang ulama ahli sunnah wal, ya ahli tasawuf, pekihne sine pekih mazhab Syafi'i, ya. Pekihne mazhab Syafi'i, laguq ie dengan tasawuf. Apa leng gurune kita Al-Ghazali, Al-Ghazali sine kal bahri bila tarafin, ilmune merelaut, ndeqne bedue tepian, ngono ke. Ngaji mesti gurune Imam Haramain, Imam Juwaini aran gurune Imam Ghazali sine. Apa ne Imam Ghazali sine? Ilmune merelaut, ntara batasne ngene. Kal bahri bila tarafin, mare ibarat laut. Ya, ndeqne bedue tepian ngene, angkun luas ilmune Imam Al-Ghazali. Angke ie ngenane zikir sine, pertama hanya mulut-mulut doang, ndeqne sampe tipaq atene. Si keduane ngene nyebut ya, ie sebutne siq lisanne, bau ie sampe tipaq ate. Si ketelune sine, zikrul qalbi tab'an wa huduri ma'al lisan. Kebiasaan zikirne sine, siq sebutne hadir leq atene. Wah, luar biasa. Ya, ini paling tinggi ne. Leng sai, leng Imam Al-Ghazali. Sehingga leng Imam Ghazali sine, wala syakka anna zikral lisan ma'a ghaflatil qalbi qalilul faidah. Ndeqne teraguang mare basante, sai-sai berzikir, lamun ndeqne sampe leq atene sine, ndaraq manfaatne, kurang paedahne. Ya. Hanya nyebut-nyebut leq toq leq lisanne, ndeqne bu sampe tipaq atene, kurang paedah, ngene nyebut kurang manfaatne. Qalilul faidah, ngene artine nggak sekeciq manfaatne. Makane te perlu tingkatang. Kan sering ide nyebut, ndih, lamun tengenang la ilaha illallah, la ma'bud. No, kan? Apa ti la ma'bud? Ndeq naraq siq kusembah dengan sebenarne kecuali hanya Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Apa ti la maksud? Ndeq naraq siq gin kutujuang kecuali hanya Allah. Ailah, mente kita ketuk ketik, ketuk ketik lalu. Mbe tipaq ta Allah. Ndeq ketuk timuq barat, lauq daya, sun-sun lalu mah, eh? Lalu ente wah, ya. Terlalu no mbe tipaq Allah. Yang pernah la maqsuda illallah. Ndeq naraq siq tepade tuju kecuali hanya Allah. Kan ngono. La ilaha illallah, la matluba illallah. Ndeq naraq siq tepade tuntut kecuali hanya Allah. La ilaha illallah, la maujuda illallah. Ndeq naraq siq araq sine kecuali siq ngaraqang ya adalah Allah. Wah, jelas ini. Ini lamun leq Naqsabandi, ini terakhir, la maujuda illallah. Lamun leq Khulutiyah, siq terakhir, la matluba illallah. No kan tergantung makom, kedudukan manusia, mbe tande tokolang siq Allah. Lamun daraq sine bahasa Al-Ghazali sine, enggak sekeciq paedahne, ngono ke. Hanya zikir lisan doang, ndeqne bu sampe tasdik leq atene, manfaatne ndeqne lueq, araq sekeciq manfaatne leng Imam Ghazali. Laguq apa nyebut ya, walakinnahu khairun min taraki dzikir. Dengan siq lalin ndeqne bu nasdik leq atene sine, masih bagusan ya, ketimbang dengan siq ndeqne no, dengan ninggalan zikir masih bagusan ya. Walaupun ne sampe ate laguq tetep ne berzikir, walaupun ne sampe atene bagusan ya ketimbang dengan siq ninggalang zikir. Jelas ini deh. Anda lupa zikir no. Bau de mana zikir nyebut silahkan. Lamun tinggi bau dengan zikir nginget. Nah, de inget lah ya. Deh, de inget masih makna dengan zikir. Ini sepen wasiat sini Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ne, leq akhir kehidupan Nabi nte, ini dengarne wasiat Nabi siq para sahabat. Ya, sahabat dengar ya. Sekitar lima atau enam ya, lueq wasiat Nabi leq akhir hayatne leq pangkuan lengan sebinianne Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Siq mbe ya balen Siti Aisyah ne, ino wah toq makemne sinengke, makem Nabi nte sinengke ino. Lamun de tipaq Masjid Nabawi, araq makem Nabi tono. Ya, ne telu lueq ne, Nabi, Abu Bakar, kance Umar bin, tono toq Nabi bareng Siti Aisyah, ya. Angkan tono toq Nabi, ya, terakhir, ya, leq balen sebinianne Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Toto neng hembusang napas terakhir Rasul sallallahu alaihi wasallam pada waktune berumur 63, pira taun umur doa? Araq 70. Mun de mu 70, bebonus side 7 taun, kan? Nabi nte 63 taun. Lamun araq ide usiande wah 70, bemauq ide bonus aran deh. Nah, Nabi kan 63 taun. Ide wah 70. Berarti lamun masih 60, masih ndeqman mauq bonus. Meraq tiang masih 52, masih ndeqman bonus. No. Ha? Lamun araq ide wah, apalagi 80, ailah, wah lueq bonus no. Ndeh, kaling tiang lamun nah atas 70 no, wah bedoe ngenang tawil umurana wasah. Tawil-tawil doang. Apa sih tawil umurana? Eh? Tawil umurana beluang, deke de ngumbe umur no. Eh? Wah nasi de buteme, wah, ya maksudnya tawil umurana. Ndeh, lamun bajang-bajang, tawil umurana wa ausi arzakana. Apa te ausi arzakana? Ya Allah, luasang rizkin kaji. Jerai tetau monggo nini be luas rizki no. Jerai tebu lalo merantau, wah, engkah bale-bale, nini be ausi. No ausi sino no bajang-bajangan, bau yang kelamang ketu-ketu. Lamun ite kan sekali langkah sejam, wah, ngos-ngosan, wah, lah ite, wah. Ini laguq masih dah ngenang wa ausi arzakona. Eh, neneq luasang. Allahumma tawil umurana. Padahal wah nasi be sekane temah. Eh, masih dah tawil. Leng tiang cukup doe no, salim dinana, wasallim kulubana, wasallim tauhid, no doe no ndeh. Ya, mudah-mudahan di akhir kehidupan te sine, masa tua te sine, apa tine dameang ne atin te, tetepang ne Islam sebagai agama te, tetepang ne ino wah doe no. Mun si bajang-bajang, tawil kance, apa namanya, ausi arzakana sino. Masalah deh. Nah, jadi Nabi ente sino, usia wafatna, usiana 63 tahun. Ini pesan si kedua. Wasiat si kedua dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si keteluna pesan Nabi ente sino, as-salat, as-salat. Wah, pada jaga sembah. Mun tiang teliti kita ini pesan Nabi ne, perjuangan beradoan. Nggih. Ampuq nengenang Allah, Allah, Allah. Si pertama kali dakwahang ne si Nabi tentang Allah. Karena dengan Quraisy no salaq sembah berhala lah. Lata, Uzza, Manat, Hubal, jin, macam sembahna. Ya, yang pernah suruh ya Allah sampai akhir hayat Nabi ente ingetang tauhid pada ndak lupa Allah. Kira-kira ngeno maksudnya. Yang pernah Nabi ente nang Allah, Allah. Yang pernah Nabi ente nang ittaqullah, pada bertakwa kepada Allah. Ya kumbe na dengan Arab no girang nginum khamar, girang bejudi, si salaq-salaq doang girangang na. Yang pernah Nabi ente nang ittaqullah, bertakwa kepada Allah. Pesannya ya. Terus si kata as-salat, as-salat, pada jaga sembahyang no. Yang anu. Deh, insyaallah lamun sembahyang ja araq ida ninggalan sembahyang. Ndaraq wah, deh. Aku tanya mun tarang salat sino nakarengan. Pertama, araq arane salat qaim. Apa arane? Salat qaim. Ling Al-Qur'an yuqimus salat. Ling dua sahabat. Pertama lamun sahabat Abdullah bin Abbas arane nafsirang yuqimus salat no pertama pengena itmamur ruku, sempurna ruku ta. Wa itmamus sujud, na sempurna sujud ta. Wa itmamut tilawah, na sempurna bacaan ta. Lengan takbir sampai sa, misalnya, ketika ta pada tahiyat akhir, ya selesai selawat Ibrahimiyah, innaka hamidum majid. Benda keman salam, berdoa julu. No, kan? Berdoa julu. Ya. Apa doana? Pertama, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa fitnatiha wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Mau baca ke dalam hadis, sisi baca hadis, ndak man salam, sindeqman pada bedoa. No, te bedoa, endengan diri te. Yang pengen oleh pengajian te, pengena siaran sembahyang no pertama, te sembah zat neneq te si miaq ite. Si keduane, te baca selawat tipaq Nabi te si ngajar ite. Si ketelune, tendengan ditampun tipaq Allah. Apa ngente? Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Atau Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira la yaghfirudz dzunuba illa anta. Atau lengan Sayyidina Ali, Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asyraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa. Mentang inget ini, dengan tuate lamun ngajar sit nina-nina leq lem Jumat, leq pesantren tu deh ya. Ini apalangna? Ini apalangna bacaan sembahyang, ya. Ini keduna, yaitu mazhab Syafi'i, ini wah doa terakhir, baru ampuq te pada sa. Ini ling sahabat Abdullah bin Abbas. Siaran sembahyang yuqimus shalah no, ne sempurna seluruh bacaan te dalam sembahyang no, araq bacaan wajib, araq bacaan sun. Ndaq keninggalan sunat, ya. Be sunat, wajah sunat, bacaan tasbih sunat, bacaan itidal sunat, itidal sunat wajib, bacaan sine sun, termasuk baca surah sunat. Ngeno ndih. Kedakan sunat ndaq ketinggalan. Ino ling sahabat Abdullah bin Abbas. Sedangkan ling sahabat Qatadah jelasang yuqimus shalah sine al muhafazatu ala wudu. Nah, bagus siq te pade berudu. Ngene wudu lengan ya. Ya, wudu te pade ne bagus. Siq keduene sine sebutne ngenang al-muhafadzatu ala mawaqitiha. Te pade jaga waktu te sembahyang. Intine ta'jilus shalat qablal fawat, segera sembahyang, siq ndeq neman bueq waktune, segera. Ndaq araq alasan tenunda ya, kecuali uzur. Uzur sine due, pertame sine uzur sembahyang due tindoq kance lupaq. Enggak-enggak uzur ini. Lamun ndeq tetindoq, segera. Lamun ndeq telupaq, segera. Ini bumbe bahasa ite, karena ite tindoq atau karena ite, terutama dengan ibu-ibu siq kan bilang bulan dateng temune. Ndih. Hah? Bagus, kecuali siq toaq-toaq wah jeraq ya menopause carane sine, wah jeraq ya betemu, ngono kan. Lamun siq muda-mudayan, dateng temune. Kadang-kadang empat, apa ya, mun 24 jelo dateng, berarti haidne 6 jelo. Lamun 7 jelo, berarti 23 jelo. Ngitung diriqne wah. Ya, ngitung diriqne wah sine. Jadi harusne segera ini. Lamun misalne haidne 6 jelo sine, wah tame 22 jelo segera. Hati-hati leq waktu no. Angkaq secara umum, te pade jaga waktu. Nah, ini yang sahabat Qatadah, siq kenane yuqimus shalah. Termasuk yuqimus shalah sine al-muhafadzatu ala furudiha, te pade jaga perdu-perdu sembahyang no. Ini sing nangene sahabat Rasul sallallahu alaihi, ya arane yuqim, be yuqim no, ite gawe, ya ngadu awak, te zahirne ruku, sujud, ite awak no. Ndih. Terus siq keduene leq Al-Qur'an, hafidzu ala sholawati was sholatil wusta. Aranine sembahyang no sembahyang wusta. Mbe sembahyang wusta, lafatangne siq todokne sampe tipaq atene. Koh, taoqne makne sembahyang. Ya, taoqne makne sembahyang ne sine. Ya arane sembahyang wusta. Ngerti ya? Paling tidak, mun bacane, oh, ini sunat ini, ini wajib, ini wusta wah. Atau taoqne bacaan, atau ngerti ya siq bacane siq dengan. Misal ketika imam ngenang, "Alaisallah bi ahkamil hakimin." Apa ngende bejawab? Bejawab atau ndeq? No. Siq bejawab ya ngerti. Lamun ndeqne bejawab, ndeq mengerti. Berarti ndeq neman sembahyang wusta. Ya. Ndeq neman sembahyang wusta ini. Ya, alaisallah bi ahkamil hakimin. Ketika ni imam membaca apa dan surah nang wattin wazaitun wa turi sinin. Leq akhirne ngenang alaisallah bi ahkamil hakimin. Ling Imam Syafi'i dalam kitab Al-Adhkar kalangan dengan Imam An-Nawawi, sunat dengan sin dengar bacaan sine, jawabin imamne. Apa ngene? Bala wa ana ala dzalika minas syahidin. Jawaban. Sing ngerti no? Alaisallah bi ahkamil hakimin. Ite siq makmum ngenang bala wa ana ala dzalika minas syahidin. Apa artinya? Alaisallah bi ahkamil hakimin. Bukankah hukum Allah hukum terbaik? Sime paling baik hukum, hukum Allah. Paling bagus hukum Allah. Sehingga ite bejawab ngenang bala. Merbahasa, iya benar. Ana ala dzalika minas syahidin. Aku bersaksi bahwasanya hukum Allah no adalah hukum yang terbaik. Nah, kadang-kadang ya lolos doang bacaan deh. Nih, kasih sim baca kitab, kitab hadis Bulughul Maram no ngenang siq apa bab khusyuk sembahyang. Nabi ente sine ngene, lamun baca ayat nikmat mentelah ya semendak. Mentelah ya. Ya ngumbe mentelah, ya ngendeng nikmat no tipaq Allah. Kan? Nabi ente sangat paham. Lamun araq ayat azab, mentelah Nabi ente ndah. Ya ngumbe, Nabi ente sine ngendeng perlindungan tipaq Allah, akendaq nekene leq azab sine. Lamun ite kelolos-lolos doang ayat no, ndih. Ya kumbene karena ndeq teman sembahyang wusta. Yang pernah sebut ya si ulama, yuraddu bis salat, yang dikehendaki sembahyang sine, Pertama, at-takbiru bi ihsan, takbir dengan cara bagus. Si keduana, al-qiraatu bit tafakkuri wat tafahumi, bacaan-bacaan sembahyang te sino tepaham. Tetaoq kenene mara basen. Ndeq, apalagi si lebih tinggi, piran de ngeraos kance Allah. Lembe te de ngeraos kance Allah. Bacaan be no kan, no. Hah? Ndeq, wah de ngeraos kance Allah ke. La ilaha illallah. Ngeraos kance Allah. Karena Nabi ente sino, "Idza qama ahadukum fi shalat falyunaji rabbah." Sejak de pade gawe sembahyang, saat sino ide pade berbicara dengan Allah. Angkaq ndaq mikir yang lain, ya. Tialuh de sino. Kira-kira aran je ngumbe aran no. Dia mengenal tu, ndih beribarat dengan padahal tokoh ni julu, laguq biase-biase de kenal ye, biase-biase de ngeraos, ya. Laguq lamun de kenal ye tokoh, misalne, laguq ndeq ke tegambarang ne, ndih, ne sebuah gambaran, ndih. Nini dengan kadang-kadang sepimpinan ye, laguq pakaian biase-biase, ndeq de taoq pimpinan kadang-kadang. Maiq ngeraos, warna badaq ye, suwe-suwe ilaq ye. Nah, si bebas ne ngeraos. Laguq lamun de taoq pimpinan no, araq adepne. Ngumbe cara bicarane. Ngumbe kan ngeno modelne. Ketika dengan di dalam ibadah sembahyang ne sino. Karena ite ndeq tepaham payu semele-mele. Ngeno model. Ndeq, padahal yang Nabi enten. Hadis sino, sejak de pade sembahyang, saat sino side sedang berbicara dengan Allah. Apa yang hadis kursi ne? Bismillahirrahmanirrahim. Zakarani abdi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdani. Piran de baca Fatihah, waktu ente sembah, langsung jawabne si Allah. Taoq de jawab ini dah. Lamun mamiq le tene, mamiq tepi apa ngene? Tunggu jawaban lekan Allah, ya kan? Mun de baca, tunggu jawaban lekan Allah, ngene nyebut. Nggih. Ini pun tepahami. Apa ni tekang yang kan sembahyang te tipaq usto. Sembahyang terbaik. Paham deh, nah? Ya, insyaallah mun bacaan pade ite selapuqne, laguq kadang-kadang ite satu sembahyang pade bacaan te. Laguq si keduene, araq ye taoqne maknene, araq ndeq taoq maknene. Nah, si naoq kenene, taek sembahyangne tipaq usto. Si ndeqne taoq kenene, mesti ye sembahyang qaim atau taranin sembahyang syareh. Yang paling Al-Quran, "La taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Dendeq pade sembahyang lamun de dalam keadaan mabuk. Paling kita dah mabuk. Dengarne keongkatne, apa taoqne keongkatne sugul. Sono sugul-sugul doang, mabuk, ilang akalne. Ngeno ibaratne dengan baca bacaan sembahyang, lamun ndeqne ngerti sine baca, aranine si Allah ye mabuk, ngeno. Semel ite tain mabuk. Ai. Ndih, ne kadang tetekang. Lagi insyaallah ndih terus Tuhan tekang. Lamun te bedue bija jari lebale, ya, suruh ngajari de artine. Apa arti tahiyatne? Apa arti Fatihahne? Ne kan ngono. Akhirne tek derajat ibadah sembahyang te. Ndih. Terus si ketelune sine, taranin ye sembahyang daim. Ala salatihim daimun. Sai busi ini ne, dengan si apa, randeqne hanya sembahyangne si 5 menit no, leq luar sembahyangne sampai sekian jam, kedune pengamalan sembahyangne. Contoh, selapuq ajaran sembahyang no, kata-katane bagus. Berarti luar sembahyang no, tejaga mulut te ndaq nenyugulang kata-kata si ndeqne, kan pelajaran sembahyang. Coba baca sembahyang, lengan takbir sampai salam. Yang ngajari te berkata baik. Berkata bagus to no kan. Mai luar sembahyang, te berkata bagus. Berarti ye daim aran. Ya, atau assalamualaikum warahmatullah. Deng ulama ngene tipaq Allah apa ngente? Allahumma inni as'aluka ridhaka wal, assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni a'udzubika min sakhatika, lagun kejeraq de doa no. Selam-selam kena surga, taoqne wah ngendeng. Kedakan lengan ulama, kebagus ini. Ya. Salam-salam kanan, "Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jan." Salam bekiri, "Allahumma inni a'udzubika min sakhatika wan nar." Mara basa neneq sade kaji surga, pas kina neneq joang kaji lengan api neraka. Artinya apa tedaim sina? Ite idup di tengah-tengah masyarakat, kanan te tetangga, kiri te tetang, tedamai. No kenene. Mesti tedamai, bende tedaim. Ya, ite begujuh-begujuh diri, la ilaha illallah. Ya. Ia tao salam sembahyang, laguq ndene budaim. Yang pernah dalam Al-Quran, "Ala salatihim daimun." Sembahyang terus, you know. Laguq lamun secara batin, te sembahyang nginget Allah beberapa menit, leq luar sembahyang pun tetep teinget tipaq Allah, ya arane daim. أحدهم بالأنثى ظل وجهه وهو كظيم. Ketika dengan Arab ceritaangne ya, seninaq beranak nine, la ilaha illallah. Apa bos ya? Badaqne ya, seninaq beranak nine. Nine anak la tiruan. Tiruan. Leq otakne mungkin. Idupang, tedoang idup anakne sine, laguq tetep nehinaq ie siq baturne, atau langsung nekubur hidup-hidup. Jeraq ie ngehinaq ie siq baturne. Yang penelueq dengan laeq, sindeqman Nabi telahirne, nguburang anakne nine idup-idup. Wah, ailah, ha? Ini model. Yang paling Al-Quran surat At-Takwir. No ngenang apa ngena? "Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat." Ngena? Mada basante, beketuan ke anak no. "Hei dengan toaq, apa dosangku kande semate aku?" Ngena. "Apa je salahku?" Ngena. "Wa idzal mau'udatu su'ilat." Beketuan ya dengan kanak-kanak si semate laeq sine, "Bi ayyi dzambin qutilat." Apa je dosangku ngene? Kande semate aku ngene. Masih suku semate ne aku. Ya, kali akhir hayat Nabi ente tetep nengenang An-Nisa, An-Nisa jaga dengan ni. Coba nengke yang tembak beketuan, tengah dua ayat sikit. Ya Adam, hai Adam, Nabi Adam kena. Uskun anta, ngolo ide. Wa zaujuka, bareng seninaq de. He? Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula. Ngolo leq surga ne, bareng seninaq de. Kelorang wah apa-apa ne. La taqraba hadhihi syajarah. Enggak sekiq kenu nasi Allah, dendeq kaken, dendeq dekati pohon larangan sino. Leq jelo Jumat, bayu turunang Nabi Adam dengan surga. Sai salaq, Adam atau Hawa? Selalu dengan nine doang ini kan. Yang putan contohang dah, ndih. Hah? Mbe ya contohang, dan sering tanya nyontoh kena, ya kejadian. Berueqne merariq sebulan. Uleq lengan Malaysia menantune, langsung ye ngelamar anakne, merariq sebulan, bilinne tipaq Malaysia. Setahun, 2 tahun, 2 tahun merariq seninaq leq bale, si salaq, si nine atau si mame? Nine dah salah. Bilinne seninaq. Eh? Setahun 2 tahun. La ilah. Selalu dengan nine tesalahang. Ine toq tefade perlu naoq masalah agame nu. Ya. Yang poleq leq masa sahabat Umar bin Khattab no, waktune jari datu no ngelamang daraq bosine. Umar sine si tanggung jawabne. Si tanggung jawabne tipaq Allah Umar sine. Nggih, araq sepupune keturunanne Umar bin Abdul Aziz aranne, ye ngangkat sebagai khalifah, ndeq nengenang alhamdulillah, apa ngene? Inna lillah wa inna ilaihi raji. Ini si ilang sebenar. Ya, seninaqne bude emas, besangne pretelin. Dendeq ngadu emas lapuan. Anak jarine besangne. Luar biasa keturunan Umar bin Khattab. Umar ngelamang ya. Waktune ngelamang rondene apa ngene? Sopoq bale dengerne. Araq dengan nine ngeluh apa ngene? Yen de ku takut tipaq Allah, laeqne goyang ranjang sine. Kaget Umar bin Khattab. Ye birine siq semamaqne. Langsung ketuanine bijene Siti Hafsah, apene, "Hai Hafsah, ngumbe pendengar de leq Rasulillah? Yen dengan bajang merariq pire bulan kanggo tinggal siq semamaqne. Yen toaq merariq pire bulan ngene nyebut ya." Badaqne siq Siti Hafsah, apene, "Wahai ayah, mere basante, sesuai sepengetahuanku bahwasane lamun dengan beruqne merariqne paling suwene birin ye 6 bulan." Ye ampun piaq jari patue Umar bin Khattab. Lamun dengan beruqne merariq ndaq birin ye lebih lengan 6 bulan, ye 2 tahun, bayangkan. Dengan ini salahangne, ini jadi masalahne. Nggih, ye ampun tiang Nabi nang, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra minan nisa." Ndeq naraq siq ku takutang setelah ku mati kecuali dengan nine. Dengan nine doang salahangne. Ini sebuah pelajaran penting, jemaah sekalian. Nggih, walaupun memang hadisne dengan nine bagus no, ngene nyebut ya, lamun tepantu ye demen doang ite. Lamun teperintah ye taatin ite. Lamun tebilin ye leq Nabi ente sine, jagaqne diriqne, jagaqne harte semamaqne. Ini dengan nine bagus, leq Nabi. Laguq kan secara fitrah, beruqne merariq tebilin, lailah manusia je aranne. Nggih, kira-kira ngeno, jemaah sekalian. Nggih, ye ampun Nabi ente lahir ayat ngenang, "An-nisa, an-nisa," pade jagaq dengan nine. Dalam Al-Quran, "Man amila salihan min dzakarin aw unsa, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Sai-sai gawe amal soleh, nine ataupun mame, sadeqne kehidupan yang baik. Nine mame pade. Hal tertentu pade ya, kecuali ndeqne kanggo dengan nine jari imam, makmumne dengan mame, neng beng behebat, neng aturan wah pasti. Ya, ndaq ke ngenang, masa aku hafal terus sejuz Quran, sementara ye mame sejuz pun napal, masa aku jadi makmum, ndeqne kanggo, karena memang aturanne wah pasti dalam agama siq jari imam dengan me. Sama ne. Ndaq aku napal dulu keberatan ide. Wah ye ngapal waktu ne bajang sekolah dengan toaqne tahfiz terus sejuz wah. Apal wah ye. Tiba-tiba merariq ye semamaqne ndeq napal sejuz. Ndaq kite jari julu salah sine. Paham kan, nggih? Nah, ini araq tertentu. Siq keduene sine, ide nine paling beleq de araq anak mame beciq. Tetep ye belembar ide, ndaq ke ngenang, "Ih, aku paling beleqku," leq ndaq ke ngenang anu. Karena de nine, ini kena masalahne. Karena ini kena mislu hadzil unsayain, wah, tetepangne hukumne leq dalem Al-Qur. Laguq hal-hal lain jane araq lengan de pade. Paham ne, nggih? Hah? Ini pada sebut Nabi ngenang an-nisa, an-nisa, pade jagaq dengan ni. Memang dalam Al-Quran araq dengan nine sebutne bagus dalam Al-Quran, araq dengan nine sebutne ndeqne bagus dalam Al-Qur. Misalne dengan nine ndeqne bagus nembe ya, tabbat yada Abi Lahab. Kan? Dan ayatne, "Wamra'atuhu hammalatal hatab." Seninaq Abu Lahab no, Jamilah no, ndeqne bagus. Ya, cilaka ya. Araq dalam Al-Quran masih ndah. Laguq araq dengan nine bagus sebutne, "Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina." Ini dengan nine bagus, Maryam. No, pada, pada merenengke araq nine bagus, araq nine ndeqne, laguq tetep Nabi ngenang an-nisa, an-nisa, pade jagaq dengan ni. Khawatir Nabi ente ngenang dengan hadisne, ndeq naraq siq ku khawatiran setelah ku ninggal dunie sine, kecuali leq dengan nine. Sue-sue dengan mame sine, ngumbe dengan mame sine, remehangne, bahkan ndeqne sadiq dengan nine no hak-hakne dalam agama. Ini pesan Nabi siq keempat. Nggih. Nah, siq kelimene, Nabi ngenang ummati, ummati. Kah, ya. Apa artine? Umatku, umatku. Angkun ngangen ite siq Nabi. Bahkan araq riwayat. Eraq lamun wah niup angin sangkakala siq Israfil, telu kali, ngene buiq rate, masyrik magrib. Andekan yen te ngelepas bola leq masyrik, sampe magrib lekaq bola nang ku rate ne. Heh? Tiba-tiba turun telu malaikat. Bingung ya. Leq mbe toq makam Nabi Madinah? Kerete masalahne. Mbe toq makam Nabi? Ya. Ndaqne turun Izrail, ampoqne gitaq cahaya Raudhah. Cahaya surga tanah Raudhah leq Madinah. Samping Nabi no araq cahaya mengkilat ke atas. Tene pernah taoq tono toq makam Rasul sallallahu alaihi wasallam leq sebuah riwayat. Ketika ane tebangkitang Nabi ente sine, riwayatne kene-kenene bekas sorban, jubahne araq ape ne Jibril. Jibril kena julu. Kiamat wah ene wah tutuq dunie nu. Siapa Nabi ente ih, mbe ke umatku ngene ndeq nengenang, mbe ke Aisyah, mbe Khadijah, mbe Qasim ndeq nengenang Nabi ente, mbe ke umatku ngene. Sampai jelo kiamatne, ite petene si jari umatne Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gitu cintane Nabi ente pada tipaq ite. Sampai akhir hayatne, Nabi ngenang ummati, ummati. Yang ayatne ngenang, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nabi seno penuh kasih sayang leq hambane, leq ape umatne. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ite engkas ke jawabanne, mudah-mudahan temu umat ijabah. Mbe umat ijabah, pengakuan te sing ngenang, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." A'lamu, aku ketahui. Wa a'taqidu, aku iktikadkan. Wa ubayyinu li ghairi, aku nyatayang bagi lainne. Apa ngenta? Anna Sayyidana Muhammad ibnu Abdillah abduhu wa rasuluh. Bahwasanya Nabi Muhammad bin Abdillah sine hamba dan rasul, rasulna. Tipaq sekalian manusia, tasdiquhu wa mutaba'atuhu. Wajib te pade benarang, wajib te pade ikut. Karena ini tebenarang ape siq dateng lengan Nabi, teikutin ape siq dateng lengan Nabi. Enggak ada jawaban, ya. Pindah jawaban si penting, "Man ahabba syai'an aksara dzikriha." Sai-sai mencintai sesuatu, sering ia nyebut ya. Lamun te cinta leq Rasulullah, te pade sering sebut Nabi dengan cara te pade berselawat tipaq Rasul sallallahu alaihi. Terakhir, pesen Syekh Ja'far Al-Barzanji, "Attirillahumma qabrahul karim bi arfin syadziyyin min shalatin wa taslim." Attirillahumma qabrahul karim, ya Allah, harumkan kubur Nabi yang mulia, bi arfin syadziyyin min shalatin wa taslim, dengan semerbak harum selawat serta semakin sering te beselawat salam tipaq Nabi, semakin harum kubur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berarti lamun te jeraq beselawat, jeraq harum kubur Nabi ente, maraq basen. Mun te mele nyengerang kubur Nabi ente, terus menerus te pade beselawat tipaq Rasul sallallahu alaihi. Ini yang sai leng Syekh Ja'far Al-Barzanji dalam syair Barzanjina. Apa ngena? "Attirillahumma qabrahul karim bi arfin syadziyyin min shalatin wa taslim." Artinya, ya Allah, harumkan kubur Nabi yang mulia dengan semerbak harum selawat serta salam. Ini leng Syekh Ja'far Barzanji. Laguq lamun Imam Maliki ya, ndeq nang kubur Nabi ya, ku ziarah tipaq Nabi. Ndeq nang kubur. Karena kubur no gelap. Nabi ni gelap kuburne. Kan ndeq nengenang kubur Nabi aja na. Ku ziarah tipaq Nabi. Riwayatne lamun tame tipaq Masjid Nabawi, wah jarak sekian angkatne sandalne Imam Maliki muliayang makam Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ino Imam Maliki, ya, Imam Haramain, Imam Mekah, Imam Madinah. Ndeka enggak no wasiat Nabi. Nggih, ini site pade mun tetu umat Nabi, te pade gawe wasiat-wasiat lengan Rasulillah. Kita ulang. Ini wasiat pertama, bertakwa kepada. Si kedua, lueq si pade, si ketelu, jaga sembah. Si keempat ne, jaga dengan nine. Si kelima ne, pengakuan te sebagai umat Rasul sallallahu alaihi. Si keenam ne, jagaq dengan siq miskin-miskin no. Au ma malakat aimanukum, ngene, jagaq dengan siq kurang mampu no. Ini pesen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndaq ite doang kenyang, dengan siq kurang mampu ndeqne kenyang. Ndaq ite doang seneng, dengan siq kurang mampu ndeqne seneng. No pesen dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndeq keanggaqne langan tiang. Bareh sanaraq langan ide bareh. Wah, semaiqne sejam. Wah, nggih. Anu. Ada pertanyaan atau cukup? Ada. Baik. Dengan ulama ahli hikmah, sujud te siq pertame ngaku dirite asal, terus mun te sujud pertame, apa arane? Duduk antara dua, apa doane? Rabbighfirli warhamni warzuq wahdini wa'afini wa, bau dengan warfa'ni wajburni, silahkan. Deh, laguq kami langan leq ndeqne biasa yang itu, warfa'ni kance, karena ia terlalu dunia kecil kena. Warfa'ni ne angkat derajat kami. Kemudian terpaling lamun doah jari RT, ngene tipe Allah warfa'ni, tek jari RW. Kan ngeno warfa'ni tengendeng derajat kan. Ketinggian tao tengendeng tipe Allah. Ya, agak berat nih. Nah, lamun tuah duduk no baca ya, terus duduk apa sujud siq kedua, uleq tipaq ta. Nah, berarti duduk antara no, mare ibarat idup te dunia. Angkaq ini terapang ini. Amalan wah ini, Rabbighfirli, sereng-sereng ngendeng ampun tipaq Allah. Karena ite dunia, wujuduka dzambun la qiyasa lahu li ghairi, araq te dosa, nah, karena ite tempat dosa. Tiang sereng kita bareng dia dosa ne, dosa tabiat aran. Kan ide ne ndeqne semeton tiang berdekat mereka kan kanggo anu ne kan muhrim ndeqne muhrim. Secara anu ane kan tebegita doang wah dosa ne. Ya arane dosa tabiat. Ya, kan? Memang satu jemaah almanan kan laguq jauh kan ngono masalah ndi. Nah, siq dekat no ya anak te, seninaq te ya kan, ngan dekat no kan. Ini ngono model. Yang pernah Rabbighfirli, ngendeng ampun tipaq Allah, warhamni, sebarang kasih, tidak lalu idup no enggak sementara deh. Ya dunia ini sebarang kasih sayang, ndak nyebarang kebenci. Warzuqni, dendeq momot-momot leq bale. Pada meta rezeki. Warzuqni. Karena ite idup butuh makan, dah kan? Ite bedoe awak jasmaniah, ite butuh makan. Warzuqni. Silahkan, jelas tengaji nengka jaq sembahyang be, lalu anu bangket ya wah. Wahdini, ngaji marasine. Ake temu petun, si mbe jalan tipaq surga, mbe jalan tipaq neraka. Mun te ngaji kan tao te ya, ne kanggo, ne ndeqne kanggo. Wahdini. Laguq bacane wahdini, ndeqne mele ngaji mah. Ya kan ana sembahyang koim doang, ine ndeq. Ya mengerti no. Wahdini. Wa'afini wa'fu anni, lamun te mele sehat awak kance jasmaniah te, mun awak te sehat, bersih diri te. Keluar apa? Leq balen te. Ya kena ana sine wa'afini wa, keafiatan diri te sine, tepiaq diri te leq nafsul mutmainnah. Tenang jiwa no. Ini jiwa tenang ini. Mun deman jiwa tenang je. Sulit tepanggil salat tame tipaq, ya kena wa'afini wa'fu anni. Te berusaha tetokol no leq nafsul mutmainnah. Ndaq ne nafsul amarah, nafsul lawamah, nafsul mulhamah. Mun ndeq nebu nafsul radiyah kance mardiyah, paling tidak tao tetokol no leq nafsul mutmainnah. Tenang doang ya, ndih. Tenang ibu-ibu ini ke. Hah? Tenang ibu-ibu. Bilang ane no di tenang ne, ne sade ujian bagus ya Allah, tenang. Ne sade ujian ne bagus, tenang. Ya, ne nafsul mutmainnah. Kebanyakan ite sine, innal insana khuliqa halu'a wa idza massahul khairu manu'a, ne nyebut ya. Mun sade tan, ih, demen te. Lamun asing, coba insya Allah, tiban te serengut, ndeq teman bau nafsul mutmainnah. Jelas sama kan, deh? wa'afini wa'fu anni. Sehat jasmani, sehat rohani. Paham ne? Ini enggak, ini tak belanja hari wah ini. Ya, daim noh ini. Ndih. Nah, nah. Ya. Di hobi uang biru kita, persiapan diri kita, zikir 70.000. Maksudna, nembus kita, kita kena api neraka laguq, zikir kita niki, ya, togok doang apakah bu, kita sugul dengan neraka niki, nah, maraq. Secara zahir hadis, ya, kenene, sai-sai bau siqne 70.000 kali buri'a minan nar. Terbebas, ya, dengan api neraka. Secara zahir hadis, sai-sai bau siqne sampai 70.000 kali. Bahkan sebut dalam selain sena, apa nyebut ya, yang bebasang diri. Nah, raja yang nebus diri. Nah, dengan Allah. Yashtari minallah, yang bayar diri. Nah, tipaq Allah. Jelas, dan lamun tanu ya, baca julukan sambil ta pahamin maknana. Nini ya tembaca ya 70.000 kali. Laguq tetap kita ibadah hanya kepada Allah, ya wah tauhid. Ya wah jawabannya sini. Nggih, yang penting 70.000 kali. Nu nah, nah dengan mati ndak kurang ini. Kedakan sekecil dengan hadir, yang penting zikir ne lueq. Ndak hanya lueq ne hadir laguq zikir ne sekecil kebalek ini. Nggih, syukur lueq jemaah no, lueq zikir ne. Sangat rugi sekecil jemaah no, sekecil zikir ne mah. Benda nemu 70 bukan anu. Nggih, yang pernah 70 nya target ini lamun araq dengan mati no, warga mati no, ndak no kurang 70.000. Tembebasang ya dengan api neraka. Ngono sana, nggih. Ka laguq sang semai nah. Ya. Araq. Jadi bahasa dunia dengan bahasa akhirat. Jadi bahasa dunia mungkin ratusan, bahkan mungkin ribuan macam. Sedangkan bahasa akhirat cuma satu, yaitu bahasa Al-Quran. Nah, jadi yang menjadi persoalan leq keraguan leq diri tiang, apakah taoq tiang jawab persoalan Mungkar wa Nakir? Sebab sampai saat ini kadang-kadang ndeq tiang ngerti, ndeq tiang taoq bahasa Al-Quran. Ya, nah. Ya, ngetang malaikat Mungkar Nakir no, malaikat butaranin ini pinter. Si pinter malaikat no Jibril. Jibril malaikat paling pinter. Kenaraq guyonanne, waktune Mungkar Nakir ngetuanin ulama Nahwu Sibawaih, "Man rabbuka?" Enggak-enggakne taone. Kenoqne ya, man isi pelu huruf, dia ngerti Mungkar Nakir. Ngerti. Man, isi pelu huruf, kena bingung ya. Ya, karena tugasnya hanya, "Man rabbuka wa man nabiyuka." Enggak-enggak nino wae. Mungkar Nakir no, si cerdas malaikat no Jibril. Jibril paling pinter malaikat ino. Ya lamun Mungkar ino begitu. Ndaraq talqin lebih langan ino. Enggak enam dah, "Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma," enggak-enggak nino wah. Ya, pertanyaan dengan Mungkar sino. Kan Mungkar artine beketuan, Nakir artine ya mantokang. Belamun te beriman kepada Allah, ya, beriman kepada Rasul. Ya, si paling berat mungkin saat sini ketika nengenang, "Wa man ikhwanuk." Si semeton de, nah ini ya sebahaya. Ya, lamun dia, kita ngenang, "Man ikhwanuk?" "Al mu'minuna wal mu'minat ikhwani." Pertanyaan kan bahasa Arab ino. Ite ndeq tengerti bahasa Arab ngene nyebut ya. Bahasante bagus terjemahangne dah ya, ndeq tengerti. Ndeq, terjemahangne ya, ya. "Man rabbuka?" Ndeq tengerti misalne, memang paham ba terjemahanne ngeno bahasa no. Karena bahasa no kelueq, bahkan ada nyebut tele, dengan tuasan sampai 1,5 bahasa no nyebut ya. Si taoq ta kan araq due telu. Nggih, enggak due telu taoq ta. Nah, ketika ite ndeq taoq bahasa Arab, ngumbe ku neraq, ya ba kemurahan Allah, nah, insya Allah. Ya, hadirne te pengetahuan si Allah Subhanahu Wah, ndaraq masalahne sine, ya. Ndak mungkin gara-gara bahasa Arab dia tao ampun bek-bek kita bende, ulah itu juga paham nanti. Apa kenane terjemahan? Mereka dengan nengke pemimpin nengke, lueq pemimpin dia tao bahasa Arab penerjemahan. Nah, kan ngono. Ndih, nung kemurahan Allah. Ndeq kanggo khawatir. Ya, kedakan itu bahasa Arab lomba. Ya, apa arane era ini dengan mudah Allah dengan jalan negin pada itu dengan si bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ndih, aku lah mudah bahasa Arab dan ke dan literasi bahasa Arab kida, tao bahasa Arab literasi. Ndih. Yang penting saya tao bahasa Arab sembahyang, kan ndih, doa-doa upaya yang mudah tetap mastata'tum, so ngono ndih. Nah, lu ndak ketuk-ketik, lu mbak, insyaallah. Menara keluarga nu nina tipa Saudi ba ule-ule becekat ti bahasa Arab dah kedakan. Nah, ndih, tao ya bahasa Arab, insyaallah. Nah, ndih. Nah. Ya, kan, ada kemurahan Allah, mara bahasa Sibru. No, ndih. Karena bahasa malaikat no maca bahasane malaikat no, ngene, ya. Si sebutne no bahasa Arab, Arab maca bahasane malaikat no, ya. Aku nara keterangan ngenang. Tao ite bahasa Arab ngene, baru bahasan tersendiri dengan Sasak. Mun bahasa Syekh Ja'far no, selapuqne sino berbahasa sesuai dengan tempatne masing-masing. Ite tene bahasa Sasak, lamun dengan Arab bahasa Arab, ya, mun Cina bahasa Cina, ya. Padahal padante manusia. Keseng tiang ngenang, tene manuk te, tiang, yene tao, yene sade, ye muni salah mare basante, bahasa Sasak, manuk syarat tene no. Yang pernah bi alsanatil Arabi, naleng Syekh Ja'far no, kudu bahasa Arab beci-beci, nah, karena lahir le Arab. Yen araq manuk le Arab no, mun sade bahasa si Allah, ngadu bahasa manusia, bahasa Arab ye manuk no. Manuk le Arab. Ngene moden. Manuk le ite baginya ke, bahasa baginya ke ya. Manuk kemangkrang, bahasa kembangkrang masih ndak manuk. Ngene moden, tergantung. Ya, imun sade ya ngadu bahasa manusia isi Allah. Kan ite dengan Sasak manusia, dengan Arab no manusia masih ndak. Ngene engko nah kan manuk secara le Arab no, ndak ke deparan bahasa Sasak, bahasa Arab ya no. Mun sade ya ngadu bahasa manusia si Allah. Tene ndah mun sade ya ngadu bahasa manusia si Allah, tene manuk sing gelamang ne bahasa Sasak ya, karena tene tene hidup no masa. Ini bina mare ite ka. Hidupan di Sasak, ite bahasa sa. Ndak ke araq dengan bengaq, ih, sa ceketne bahasa Arab beci-beci. Dengan lahir le Arab, bahasa Arab ya dengan lagi bengaq. Ndi beci-beci ceket bahasa Arab dan bahasane sino. Paham dong kan, ndi? Nah, ini maksudnya. Mun araq ngenang tao araq bahasa Arab, ya penafsirannya boleh doang. Ini termasuk kemurahan rekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak ke gara-gara bahasa lun dia teman bejawab, wah, pungut bende dengan aja. Dia araq kemurahan rekan Allah. Terakhir, nggih. Gawe sembahyang niki araq dua, araq hari lain, araq hari sak. Laguq mah datang malah sembahyang niki, aqimis salata li zikri. Nah, niki kita ingat, kita gawe sembahyang no araq sendiri, kalbi, kauli, fi'li. Mungkin kita ingat. Nah, niki. Enggak, lagi ingat Allah. Aqimis sholat li dzikri. Gawe sembahyang no, ake inget aku, si aku na Allah kena ni no. Nda sembahyang no, aku inget kena. Ndak inget selain. Apa ne tinget ya zat na. Be zat ni ngidupang ite. Yang pete hidup, yang pete bergerak. Sing gerang ite, afaal Allah. Ndih, ni ingetang. Ndih. Nah, ingetang ino qaim, usta, kanca daim. Ya, aqimis sholat li dzikri, gawe sembahyang ake pada inget aku. Angke betul sembahyang dah inget. Ndak kita inget selain Allah pada inget. Wadzkur rabbaka idza nasita ghairallah. Inget Allah, lupa selain lekan Allah. Kan jelas-jelas ongkat. Ya, ndih, tergantung lagu derajat si sadene isi Allah. Lagu lamun tiang yakin lamun itu belajar ilmu ketuhanan, bingung bareh malah. Ngeno kan ndih. Araq ilmune, aran ilmu ketuhanan aran. Nah, tadi ilmu ketuhanan ba, insyaallah. Ndih. Kalagu ah jamaah ruan. Itu ya. Kahite kajian no. Masih. Ayo dah. Masalah? Ya.